Yebo sisi. Tata. Niqhuba njani bemsebenzini? Yho, akumnandi. Awu madoda, nkosikazi wami. He, kumnandi emsebenzini to a point where ndipromotiwe uba ndibe yi-CEO. Hayi nkosikazi wonyusela. Hayi, awazi into wena. Yintoni leyo? I-CEO kaloku kulapho ndizohlala nongqorho. Ungapha kwentsumba ngoku? Abaphathi. Oh maZulu, ndaba ezithi. Yabona ke wena. Itsho into. Ndikuthandele ezi zinto ke nkosikazi. Itsho. Khawubambe ndinalirhewu tata. Irhewu. Ewe tata. 8. Magininda lixesha losela amarhewu eli. Jonga ngoku. Uyazibona ezitya? Ndiqobotya isidudu ngoku. UMaZulu uvuke ngenje ixukuxa wandilungiselela isidudu nkosikazi wam. Wena undiphathela amarhewu, ndizawathini amarhewu eli xesha? Kaloku wena Magininda umntu uyavuka xa enomyeni uyaqonda? Awunakwazi. Awunakwazi. Noko noko. Wabeke enkosi nkosikazi wam. Wabeke. Ntobulo. Mnci. Yiza nono. Cela undithathele izitya. Njabulo, awuzuthatha ezi zitya apha. Umntu ofuna uthathelwa izitya makazale wakho umntana. Intoni? Ngumntana kabani lo? Ngumntanam lo. Ngowam lo. Unjabulo ngumntanam. Ngumntana. UMaZulu ngunkosikazi wam. Nawe ungunkosikazi wam. Umntanam ngokankosikazi wam. Siyavana? Njabulo, thatha ezitya. Ezibeke ekhitshini kutsho mna utatakho mntanam. Awukwazi uthetha into ezinje phambi kwabantwana. Uzawufundisa lo mntana udelela unkosikazi wam. Siyavana Maginini? Yini le? Tyhini thize. Unbelievable. Hayi nkosikazi, hayi nkosikazi, hayi nkosikazi. Not mna ndi-CEO. Hayi nkosikazi, hayi nkosikazi. Cannot be treated like that. Xola mngam. Ungilimele mina imanxeba nxeba ngenxa yothando ewuthando mina. Wabona le nto yokuthi singabi nomntwana iyinkinga ngokwayo ngoba yonke into isuke wena la ekhaya. Hayi usisesa amaxesha wam sawuzawufika ngexesha elirayithi. Xa kuvuma nje uThixo uzawusinika umntana. Wena mfazi wami ngikuthandela ukuthi uyamthemba uNkulunkulu, awulahli ithemba sithandwa sami. Xa ndinolahla ithemba ngoku kaloku ndizawuthi ndililahlela ntoni? Akho nto ediba mandithembe uThixo. Ngempela sithandwa sami. Molo, molo. Siyaphila njani? Ndiyaphila. Sesivakatshele ngantoni? Awudingi lishiye bafazi. Okay, kulungile. Sana sana, sana ngithi manca ngithi amuhle. Yho hayi kodwa uncane uyazithanda. Bajonga nje ezipahla siphathele zona. Azihle. Yho, zintle nyhani mntasekhaya. Uncane kaloku uyazithanda, uzithanda njengabantwana bakhe. Heyi kalimeni mani, nguncane ncane otheni osoko enisemlonyeni kuni na? Ndibani nisabona uba lo mntu utya imali katata na? Ndibona uba yimali katata le niyinxibileyo. Ukhumbule, uncane uyazisebenzela. Uyitya njani imali katata? Hayi khambuze nyana akaphila kaloku ndinamandla. Nina nobathathu khaniphumeni endabeni zabantu abadala. Kunindandixelela into yokokuba phumani endabeni zabantu abadala. Ndiniva nisuka le ukuba nithetha ngeendaba zabantu abadala. Angolina amandla nalo sixele uba yena kamthanda uncane. Vele nje andimthandi. Utya imali katata lo mntu. Uzomthanda xa kutheni? Nizitshomi? Khandithathe namaphela, amaphela angakazuzisa phaya ekhaya. Makwanje. Hayi kaloku mfazi, ndiyakwazi wena lovele usukele kwakho uzapha kanti awuphathanga sikaxa. Ndithi ke kwabafazi bapha endlini Ewe, sithe sincokola nomntwana wam ewe. wavele wathi tha nesidudu. Awufuni myeni wam isidudu, awufuni. Ndiqonda awusasiphazamisi sithethe into Sana. ezibalulekileyo. Hey. Ingathi ngumntu lungarespekthi kwa ubomi obu bam. Ke ngoku kwathini na mfazi? Eya ke kaloku uthi umyeni wam wamphoxa. Good. Phoxa walala le, walala le. Qonda uyabona ngoku undicingisa izinto endiqonda uba ndiye ndimenzele zona. Mamela ke, mamela ke mfazi, uyabona ngoku. Njengoba sebephoxwa kanje, itshansi yakho yoba ungene emyenini, makalale nawe everyday, uzomfumana umntwana. And Thembisa. And ayikho enye indlela kaloku, ngoba mna into endiyenzayo and endisazoyenza and in the future ndisazoyenza ukuba ndispayise, ndithi ndispayise ibhedi, ndibe ndispayisa nokutya oku, ngoba kaloku into ebisenzeka ngalaa mini yinto yoba ndimnike ukutya, uyafika yena, thatha ile nto zesidudu, zosibeka apho, sithi ngabani ixesha na. Good. Yazi mamncinci, wena uyi-role model yam. Ndifuna ukuthi uma sendikhulile, ndimdala, ndifunde njengawe, nam ndibe neemali zam. Yho, hayi sana, amazwi amnandi kangaka. Hey, and uzokwazi, yazi. Ngubani na umntu awungafuni ufana nawe, mama omncinci? Yho, bethuna, iva nje loo magama. Hayi nina, hayi nizoba zizinto ezinkulu nina. Ningoba ngoogqirha, nibe zii-scientists, nibe ngoomisi. Yho, bantwana bam, nizoba kakhulu. Bantwana bam, unabantwana wena, ngathi ungazali nozala, uyinyumba. Hayi. Hayi, iyandibhida ke into yakhe, kuba kabakho abantwana wabadla. Hayi, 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 uthetha njani ngoku? Asiyondlela eshona Mazulu le. Matyinini, uphuma kwikhaya njani kanti? Hayi, nqandeka, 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 nqandeka. Unyanisile nje tata, asingobantwana bakhe. Uthetha ntoni wena? Uthetha ntoni? Uthetha abantu abadala. Heyi, phum, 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 nawe phum, phumani nonke. Ningabantwana iyo, phumani, yani phandle manje. Yini le? Ebhele, ayondlela yobetha umntwana le. Awunambetha kanje umntwana. Hey. Mbhele, uthi umqhwabe ngempama pho. Xa engabethwa ndim, uzawubethwa ngubani lo mntana? Uyaphi khona? Ndisathetha. Tyhini abafazi. Xolela. Yini le? Naba abafazi bezandimoshela abantwana. Wena bekutheni wena? Bekufanele uba ndihleli cala kwakho akade, andimazi lo. Yho. Oyini, nkosikazi. Yazi, bendiqala ukubona utata kwatata kangaka namhlanje, kodwa nawe lena mandla, uyakuthanda ukuthetha. We, wonke loo nto yenza ndibethwe impama ngutata, kuba okokoko uhleli nje uthetha loo mamncane, nyanyani nyanyani yonke into. Hayi suka mani, yinto nto special ngayo. Kanti ke ndithule nina. Wena linamandla, zange ndikuxelele into yokuba phuma ezindabeni zabantu abadala? Ndanditsho ukuba phuma kwesingqondo ezweni ukuzo. Phuma kum wena. Wena esihle, wathula nje, ubayekela bandithethela kanje kweliphi icala? Khandiyeke linamandla, khandiyeke linamandla, andinaxesha lolo mbhedo wenu, kuningi endikucamangayo. Jabuli, khanikhaphi sihambe seshop. Hambani bheni zidididi mani, nyanyane nyanyane okokoko. Heyi, andithandi tu ubhela uhlobo asiqhuba ngalo ngoku. Eyi, niyandithanda nobhela. Oko kwafika uMazulu, soloko enethene nca nalo mfazi. Andithi kaloku uMazulu ufundile, thina singaba bangafundanga. Yeyi Magininda, sifundile singafundanga ayithethi into loo nto. Simzalele kaloku ubhela abantwana, nabo begcwele indlu. Thula uthi cwaka wena. Ubhela uzawuphinde eGoli, uzasifumana kakuhle uMazulu. Emagininda, uze ungayithi vo. Yintoni kaloku uthetha? Uyabona kaloku, wathi umyeni wam lo xa ndizothatha umfazi wesithathu, ndambetha idume elingasoze liphole. Andenziwa njalo kaloku. Iduma Ayonjalo kanjani? ungazali. Iduma kanjani nasisi? Wamthini sisithetha? Khawuthethe. Ndamyela umatshekwane. Intoni? Umatshekwane? Hayi bo mfazi, kwenzeka ntoni? Uvakala ungekho rayithi mani efowunini. Yho, bendingekho rayithi ke ntana, andikabikho rayithi nangoku. Ntoni na mfazi? Abafazi babini baphaa endlini bandibiza inyumba. Intoni? Yho, awazi kwanto. Yewethu, ukhona umfazi obhadlileyo apha entloko ongabizwa omnye umfazi ngenyumba? Naba yapha endlini. Hayi, ngeke ababhadlanga abafazi. Abaphilanga kwabona. Hayi ke ntombi, ingathi kuzafuneka sithathe isinyathelo kini esokugqibela nje. Khona umntu endimaziyo apho ongandinceda uba ukhawuleze umithe. Kanti wena ungekhamithi nje? Oh, awundithembi ngoku. Hayi ke sisi, mna sendisuka phaya. Undixelele nje uba mna ndingambamba umntana noba but ke wena ke xa ungafuna, it's fine. Andinayo i-choice, funeka ndiyile. Nangoku awunayo i-choice. Andinayo. Because if awuyi, umtshato wakho uyaphela ke. Yho, andinyani ke sana, babambelele kulaa nto yoba abantwana, so kunyanzelekile ndiyile. Hayi sisi, unyanzelekile nje, awunayo kwenye i-choice. Hayi, andinayo i-choice. Yini bakuphilisa kabuhlungu ngabantu? Yho, a-a, nothi ndinyathelwe kangaka ye. Ah, nina idalwa zakithi zingijongile. Ah, nama makhosazana phambi kwakho. Eh, ngiyakhuleka makhosi amakhulu. Eh, makhosazana, kanisiza ngani makhosazana? Makhosi. Makhosi, ndizise lo mama apha uzocela uncedo, akafumani bantwana. Oh. Ah, okay. Ah, eh, tia. Oh, yes. Ngithike ngijongile namakhosi amakhulu, sekhulumile umntana abantu. Sekhulumile umntana enkosi, sekhulumile. Eh, inkinga isekhaya. Inkinga isemzini wakhe. Eh, inkinga isekhaya. Awufumani bantwana ekhaya. Makhosi. Sibona ukuthi inkinga ikuphi. Hayi, inzalo yakho ivaliwe mntanenkosi. Ivaliwe inzalo yakho nkosazana. Ivale phaya egcekeni ekhaya. Makhosi. Makhosi. Eh, inzalo yakho ivaliwe. Makhosi. Makhosi. Ingaba ivalelwe ngubani? Hayi, ngeke Ngubani mntana Nkosi. onokwenza ubugqwirha obungaka? Ngeke, ngeke nkosazana, ngeke. Ngeke, igama lomuntu inkomo, igama lomuntu icala. Makhosi. Eh. Kodwa ngizokunika nalo uculo lombethe. Makhosi. Ngizokunika nalo uculo. Ngisile lana ke. Uculo lombhede ke lolo. Makhosi. Uculo lombhede ke lolo. Makhosi. Ngabeka into yokukhanyisa nkosazana. Makhosi. Yes. Ah, uNkulunkulu waphezu konke. Lapho umntana wakho usekakhanyisile, mkhanyisele, nimvulele indlela, nimkhanyisele kukho konke. Konke azokwenza makube impumelelo, makube impumelelo, makuphumelele. Nimkhanyisele kukho konke, athole abantwana. Indoda ibheke yena yedwa. Indoda imthande, imonge, imthande. Utupe nguvu Baba, tufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Oh yini sisi? Uyamazi nje nawe uMaZulu. Ngulo kaloku zezezi sicicibala sesifundiswa. Yaba ndimkhathalela kanyana, ndiyixoke le nto ndiyithetha. Yakhe, hayi uncamile. Yesisi, kakade awuzisoli ngalaa nto, ngale yegqirha. Eyiphi nento nam? Le kaloku ubumyele phaa egqirheni. Maginindi. Utheni uzithe le nto ithiwa apha ekhitshini? Xa kunongena uMaZulu apha, sithetha ngale nto sithetha ngayo, uzothi sithetha ntoni ngayo? Hayi suka, ubakhathalela ngantoni asisi? Maginindi, hayi. Umkhathalele ngantoni? Ah, sithembisa. Tyhini, molo tata. Hayi, hayi, hayini. Ndathi gqi nincokola apha kusawufika mna niyathula. Ungathi kanti nindenzela iyele nqo ndibulala ndiyalazi. Yhu hayi tata sakubulalela ntoni? Singayintoni kaloku ngaphandle kwakho? Hayi kaloku ayithethi nto loo nto ungabomthemba umntu obhinqileyo. Ya. Ingakumbi osesithenjini. Niyavana ba? Kakhulu tata yena. Khawutsho nkosikazi, uphi uMazulu? Andimazi. Hayi, uphi uMazulu? Andimazi tata. Maginini, khawukhele ubhele isidudu. Besendisilungisile ke tata sisi. Hayi, hayi masemi isidudu ndisokroba uMazulu ndizamtshetsha efowunini. Hayi kodwa tata uyakwazi umehlisa ke wena kumntu. Kaloku, Ndikwenzele isidudu nkosikazi. apha wena ngoku uthetha le nto uyithethayo. Ngoku nithetha ndicinga fana uba naye ukhona khame ndisayomkroba. Ndisayokroba umnakwenu. Bafazi bakho. Hey mama, Njani? ngilale wena. Ndiyaphila ndidiniwe sazophumla la. Hayi uyabonisa nesemsweni mntamuti. Yho. Asihlale phansi uphumule mntami. Khona apha endisuka khona noMazulu wethu. Ah, Awu. Kadi khawukuphume kancinci endabeni zabafazi. Yini ndoda mni? Awu mfazi wami. Khangixelele belephi. Hayi hayi izindaba zabafazi angazokudingeka. Into bendiyopheka njengoba sondibuza iindaba zabantu. Hayi hlala phansi, hlala phansi mkami. Kopheka mina namhlanje, hlala phansi, hlala phansi. Theka ndiyacigela. Kakhulu uyazi. Okay. Athi ngikuxelele, nihlangane noBhili. Nasebusweni kubhaliwe la ebusweni ukuthi isithembu siyangihlula. Oh, sayiba. Ngiphefumula ngenxeba. Ah, uyayiba. Ngithwele kanzima. Yathi ke hayi wethu nawe nalo bhele wakho ubhele uyandidika because wazifaka yena entweni. So uzoziphumela yena andimsize lo msiza kungase simtribule nyhani neso sithembu sakhe. Hey. He, khawuhambe tata uyopheka kaloku. Mane. Ndilambile. Nasebusweni idona ayisahlali uyabonisa neyicathulo mntami. Khawuhambe. Ungazi uba ndilambile. Neendaba zabafazi. Hey nkosikazi, xa ungipha amahewu ke ngisele nkosikazi. Hey tata aphelile amahewu apha endlini. Yeah ke. Kanjani aphelele kanjani amahewu Futhi nkosikazi? ke akho nomilimili wophinda ndiwapheke. Ubungandixeleli ngani ukuba impupha ayikho yokwenza amahewu? Ininzi into engekhoyo ke tata apha endlini. Oh, Ewe kaloku wena imali uyigodla phaa esigodlweni. Oh. Kodwa kungena abantu yonke le mihla kunzima nokukhupha eyomilimili apha endlini. Oh, kwanyangane ngithanda imali lo mfazi. Akangena lapha esigodlweni sami la singalo sengifuna imali. Ushiya eyomilimili ke. Ah, suka. Xolo bhuti. Sicela ukubuza. Yebo sisi. KwaBhele. Ya. Oh. Kwaphela. Enkosi ke bhuti siyabulela. Thank you. Sure. Sinjani? Ndiyaphila khona njani? Siyaphila. Bendicela ukubuza uba nilahleka? Hayi sikhangela kwatata uBhele. Oh, anyway, nankuya. Hayi bo. Nanku uBhele. Hayi bo. Tata. Funeka! Yes. Ube kwentona apha? Ukubuza kunatyala Bhele. Khona undazi njani uba ndihlala apha? Ndikubuzile, ukubuza kunatyala Bhele. Ndilapha ngoku. Lo mntana nanku. Hayi bo tata ngoba la. Nkosikazi khawum. Nkosikazi. Intlonipho mayibe khona sisi. Ndimfunele. Ndinomntana kaBhele. Ngumama womntana. Hayibo, ingxolo yantoni? Yantoni ingxolo? Ayenzi nto loo nto. Ayenzi nto loo nto. Hayibo, ngobani apha? Mani nkosikazi. Yima nkosikazi, ndizayichaza le nto. Ndicela singeneni. Ndicela singeneni singekabonwa ziintshaba zam. Yima nkosikazi, masambe. No, sozathi. Hey Athi. Yebo baba. Khawusondele apha ndodana. Ndodana bengifuna ungikhaphe siye ngapha ehlathini siyofuna amayeza. Lungile baba, sihamba manje. Sihamba ngoku nje, manje nje. Nihambe nibuye kaloku tata. Oh, okay, nkosikazi. Khumbule kaloku sebenza ngabantu bangakulinga bafika ungekho apha. Oh, okay, nkosikazi. Hayi kulungile sokhaluzela sibuye. Ngifuna nje ukuthi abone amayeza ze ngikwazi ukumthuma nangelinye ixesha. Oh, kulungile ke tata. Kulungile ke nkosikazi. Bemfazi, awekho umshanyana apha. Uzohlala nomjeni. Kwenzeka mna wangena noqala. Ngibuyele ubona uqaphele Kwabele kwenzeka mna. Ngifuna ukutshelela izindaba esashisa. Ngithe mangifika qaphela, hey ngekho 10. Kwenzekani? Kusepalamendini, kwehlwe kwenyoka i-EFF ne-ANC. Khonzane ngenyoka yebili. Yewena thetha yiza nomkhosi. Hey, labafazi labo kuyaluyiwa ngathi ngibone kunabakakasha ngazi kwenzakalani kodwa yo kwaphela. Ubhele ofane msizele umsizela wethu mna lo wazifaka uzaphinda zikhuphe. Andithi wazikhethela isithembu? Naye uthanda izinto. Cabanga ukuthi ubani ubhele. Ungubani? Isithembu sahlula noKing Mswati. Yena cabanga ukuthi ubani ngenhlobo ezembe. Umntu omsizayo nomtshomi wam kwaZulu kuyo yonke nje laa nonsense yenzeka phaya. Yo, Yho! yo. Ngam. Khawusondele ngithi mmanye Oh, ke wena. Subukhwiza into engapheliyo Bhele. Sicacisele kwenzeka ntoni apha sidinga inkcaza. Mamela nkosikazi. Mamela. Funeka. Nanjengoku ufumene umzi wam. Ngabafazi baba. Abafazi Bhele. Abafazi funeka. Abafazi bantoni Bhele. Funeka khawuhlale phantsi Hayi, ndisathetha. suka. mna. Utata Hlala ndisathetha. Yhu, zamcacisa le nto. Bafazi bam. Lo kufuneka lo. Kulasise endibambisene naye eRhawutini. Ngumntanam lo apha. Intoni? Hayi Bhele. Nokuyaninga. Hayi nokuyaninga Bhele. Hayi awundiboni futhi Bhele awundiboni wazi isixuko sakhe imbiza. Wacela wathatha umfazi lo ungathi Subala kaloku. Ndiyathula Bhele. Waza umfazi wesithathu uMaZulu ndiyathula. Ngoku uzandiphathela idikazi emzini wam. Yihla nkosikazi. Hayi awundiboni. Bhele, hayi awundiboni Bhele. Undixelela into yobana le ntombazana isuka ngaphya eGoli nevezandlebe. Stop right there. Ungabizi umntanam ngevezandlebe. Hayi, Funeka, khawume, Funeka. Khawume, Funeka. Khawume, Funeka. Funeka, yima. Yima, Funeka. Yima, Funeka. Kala ndiyibona le nto yakho. Funeka. Yehlisa umoya. Uyageza mani. Sukucima umlilo. Kanti lonke ixesha eli udlala ngathi usiqala kakubi kalagoli. Funeka, sucima umlilo ngeparafini. Ndicima umlilo Yima, wena. Funeka. Ndicima umlilo Yima, wena. nqandeka, Suka Funeka. phezu kwam, Bhele. Abafazi bam aba. Suka Bhele phezu Abafazi kwam. bam aba. Kanti yintoni? Khawumamele. Andikuzalanga Uzolwa mntwana. okanye uzothetha? Andikuzalanga mntwana. Uzolwa okanye uzothetha? Andinawazothetha. Uzolwa okanye Ndizamntana uzothetha? wakho. Yima, Funeka. Andikuzalanga mntwana. Yima. Andikuzalanga Awume, mntwana, Bhele. Funeka. Mna ndiyintoni Bhele? Umbonisa ntoni umntana? Umfundisa ntoni umntana? Mna ndiyintoni Bhele? Mna ndiyintoni Bhele? Mna ndiyintoni Bhele? Mna ndiyintoni Bhele? Hlala phantsi, Funeka. Uzaziva njani ubuyilo xa ufuna uthetha? Yho, Khona wena Mazulu wathula nje ubhele esigibele entloko. Khova into endingayithetha. Wee, ulinde nto ukuthi sithetha ngotatakho. Hey, I can't do this anymore. I'm sorry. Yima nkosikazi, yima. Yima nkosikazi. Makuthethwe suhamba. Suhamba mntwana. Hey, Suhamba. Ya kaBhele, Bhele uyaphi? Ndiyaphi, Bhele ndiyaphi? uyaphi? Uzasishiya nale Awubona nyula. unkosikazi wanje. Uzasishiya nale nyula. Yimani mna Lungisa le nto yakho Bhele. Lungiselela ufuneka indawo yolala. Hayi, Nkosikazi. hayi, asindawo. Nilungiselela sithi kwanilungisana asindawo. Yo, khona mntana ujaketi kuyatshisa. Yo, asikwandawo. Yaze ndakuva. Nizawusilungiselela kanti. Nam ndingwelapha. Uyabona ke ntombazana ndinendazi noba yeyaphi yakwamamni. Uyabona lapha ukhale sam. Andingene ngalaa gate wangena ngalaa mnyango yolala. Andinandaba nandikhala ntoni Uba kwakhala ungena ntoni. apho singayolala. Nanku umntwana. Mangcwaba. Here I am. Awundazi nangawo. Ndizawubona uba senza kanjani andiyindawo. Nathi sikhona ngoku apha. Hayi uzwi lakhe. Asikwandawo. Yabona uBhele uze nenye. Ubhele utheni?